Tutvustan teile ühte uut e-kursust, mille nimi on töötajakogemuse disainimine ja arendamine. Räägin kursusest kohe veidi lähemalt. Töötajakogemuse disainimine ja arendamine on niisiis uus e-kursus, mis on loodud spetsiaalselt juhtidele ja personalitöö tegijatele. Ja e-kursus annab laialdase pildi sellest, kuidas töötajakogemust kujundada, kuidas neid erinevaid kategooriaid või valdkondi selles töötajakogemuse protsessis siis disainida ning millised on need kasulikud ja praktilised tööriistad, mida kasutada. Ja võiks öelda, et see e-kursus sellel konkreetsel töötajakogemuse teemal on Eestis esimene. Ta on väga põhjalik ja hõlmab kogu siis sellist tervikvaadet, mis on kokku pandud üheks põhjalikuks e-kursuseks. Nüüd e-kursusel on päris mitu sellist head eelist, mis võimaldavad siis osalejal läbida seda e-kursust sobival ajal, sobivas kohas ja sobivas tempos. E-kursuselt niisiis saab osaleja laialdase pildi sellest, kuidas töötajakogemuse teemadega alustada ja kuidas nendega tegeleda oma organisatsioonis. Ühest küljest nii strateegiat arvesse võttes kui ka teiselt poolt siis neid detailseid ja konkreetseid protsesse disainides, kus olulisel kohal on ka siis operatiivne tegutsemine ja töötajakeskne mõtlemine ja lähenemine. Osaleja saab kursuselt erinevad oskused ja tööriistad, kuidas ühest küljest analüüsida seda hetkeolukorda, kuidas hinnata töötajakogemuse disainimise ja juhtimise erinevaid aspekte ning kuidas sellele toetudes luua sobivaid lahendusi just oma organisatsioonile. Ja töötajakogemusega töötamise peamistest eesmärkidest on ju see, et meil oleksid pühendunud, positiivsed meelestatud, tulemuslikud töötajad, kes soovivad anda oma igapäevast panust siis organisatsiooni eduloos. Lisaks videoloengutele ja mitmetele lugemismaterjalidele on sellel e-kursusel hulgalisti erinevaid töölehti ja vorme, mis aitavad siis praktilise poole pealt analüüsida ja süsteemselt üles ehitada erinevaid tegevusi. Kokku on kursusel üle 50 õppematerjali. Niisiis, kursus sisaldab 20 videoloengut, 11 juhendit ja õppematerjali, 10 harjutust, 2 enesehindamist ja 13 töölehte, mida on võimalik siis kohe kasutama hakata. Ja kui nüüd arvutada kokku, et mis see kursuse maht kokku võib olla, siis ma julgen öelda, et kõik need videoloengud läbides, harjutused ise ka oma käega ära tehes, võib see maht olla siis kuni 30 tundi. Kui nüüd natukene rääkida lähemalt sellest, mis on kursuse sisu ja millest me räägime, siis kursus on jaotatud 5 mooduliks. Esimene moodul on laias plaanis sissejuhatus töötajakogemuse teemale ja mõistele üleüldse. Ja me räägime siis sellest, et kuidas seda töötaja eluringi kaardistada, kuidas neid töötajakogemusega seotud protsesse disainida, millised on olulised aspektid meeles pidada, kui me nüüd analüüsime senist olukorda ja tegevusi. Ja natukene ka sellest, missugused võimalused on siis töötajakogemuse digitaliseerimiseks. Ja selle digitaliseerimise teemaga me jätkame hästi põgusalt ka teistes moodulites. Näiteks teine moodul keskendub siis tulemuslikkusele ja soorituse juhtimisele, kus mitte ainult ei ole nüüd see protsess oluline, vaid ka juhi roll on äärmiselt tähtis. Räägime natukene lähemalt sellest, kuidas siis arenguvestluste süsteemi üles ehitada või kuidas seda siis värskendada ja täiendada
selliste kaasaegsete meetodite ja lähenemistega. 3. moodulis räägime lähemalt töötaja arengust, e-õppevõimalustest ja lahendustest ja 4. moodul on pühendatud täies ulatuses muudatuste juhtimisele, sest et väga oluline on meeles pidada mitte ainult, kuidas disainitakse neid erinevaid protsesse, vaid ka see, kuidas me tegelikult päriselus saame need ka ellu viia, rakendada ja hoida nii-öelda elavana, et nad tooksid siis oodatud tulemusi ka tagasi. Nii et sellele keskendub siis 4. moodul ja muudatuste juhtimine. Ja 5. moodulis räägime siis juba natukene konkreetsemalt sellest, mida tähendab siis töötajakogemuse digitaliseerimine, missugused on need nii-öelda tulevikutrendid ja väljavaated ja räägime ka sellest, et kuidas siis seda sobivat tarkvara valida, ükskõik, kas ta siis puudutab e-õpet või ta puudutab personalihaldust või mingisuguseid muid teemasid, mis parasjagu olulised on. Nii et kui sa tunned, et need teemad on sinu jaoks olulised, sa soovid kaasa mõelda, uusi mõtteid siit saada ja ennast arendada, siis pane ennast kirja kursusele. Juhised ja lisainfo leiad lehelt sinulab.thinkific.com. Nii et oled väga oodatud.